buku, nampak pulo dek urang. Deh, apa ndak tu diuntuang, mantang-mantang anak bapabiaso bajalan kaki, awak naiak ka ateh kudo, ndak tu diuntuang awak lah gaek, anak dipaliaro ka dianyo. Dicaci juo baru. Ha, tadanga dek Ang Jang, baa, yo dicaci urang juo baru pa, baa muko apa bakudo awak indak. Ha, kini malah baduo naiak lai. Apa naiak, anak naiak. Lah bajalan pulo di ateh kudo. Nah, tibo di Pasa Usang, alah heboh pulo urang. Deh, mantang-mantang manusia, jaleh kudo ko ndak baraka, sampai ati maniayo binatang. Baduo-duo naiak ka ateh kudo, yo ndak salasai urang. Nah, kadang banyak urang, dicaci juo baru pa, baa muko baduo bana naiak ka ateh. Ah, kini ndak baitu lai, kito kabek kudo ko, kito jujuang. Dikabeknyo kudo, dipikuanyo baduo. Ah, tibo tu di Lubuak Aluang kiro-kiro, lah basorak urang sabalik. "Eh, urang gilo lalu, kudo dijujuangnyo." Ah, nampak dek Ang Jang, indak lapeh dari cacian. Ah, manusia ko iyo suko pancaci. Kadang-kadang nan labiah buruak, caci-mancaci tu awak samo awak. Ado bapak, ibu, atau ibu bapak mancaci anak, padahal anaknyo sandiri. Ado anak mancaci ibu bapak, ibu bapak sandiri. Ado mintuo mancaci minantu, padahal inyo nan kandak-kandaki. Ado minantu mancaci mintuo. Ado suami mancaci istri. Ado istri mancaci maki suami, kaluarga suami, pamili suami, kampuang suami, dan sabaliaknyo. Itu namonyo masya'in binamim. Urang yang model itu dalam Islam, la yadkhulul jannah namam. Qattat, kato Nabi, indak diizinkan masuak surugo si pencaci pencela tu. Nah, si qattat, nah, si pencemeeh. So, a bana labiah awak pado urang. Ukua diri. Caliak diri, caliak urang. Bagi setiap kalian punyo aurat, kato Nabi. Dan bagi setiap manusia punyo lidah. Kok diadokan musabakah caci-mancaci, indak akan habis sampai dunia kiamat. Ah, tu mako paralu dek awak. Nan baiaknyo nan ka dicaliak, bukan kakurangannyo nan ka dicari. Apolai kok dikorek-korek, dikorek-korek, tajasus, ado juo urang mancaci-caci, mancari-cari kesalahan, kekurangan, celaan urang. Nyampang kok ado urang kurang saketek, indak buliah awak manyampaian. Jangankan awak sato mancaci, manyampaian ka urang pun indak buliah. Kadang-kadang kan ado juo ibu-ibu ciek-ciek nan batino atau nan padusinyo, nan wanita angko indak. Ondeh kau, aden cako samo mandi jo si Neti. Neti nan rancak nampak dek awak tu, ha? Rupo aden sadang mandi, sako samo jo kau, jo nyo jo kau, dicaliak, di pungguangnyo jajak kada salaweh piriang samba. Ha. Bacarito pulo ka urang. Nyampang kok iyo disuruah awak manutup aib urang. Manutup kakurangan urang, apo basiarkan, basampaikan ka urang. Atau ndak talakik bagai salasai solat, mancaci urang dulu. Ado pulo itu tadanga dek ambo, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Solat?" "Eh, akak di siko?" "Eh, iyo, Ni." "Lah jadi akak baralek rumah Ita kapatang?" "Ah, ndak jadi doh, Ni. Amuju akak ndak pai. Jauah rumahnyo, Kak, jalan mandaki, licin, ketek pulo lai. Aden ka pulang nyo, Kak, putuih tali tarompa den. Tibo di sinan nyo, Kak, makan ndak pulo salasai. Nasi badatuih, samba lado padeh, gulai baraia. Banta guliangnyo ketek, kasua usang, tampek tidua ndak elok, marapulai gapuak gadang, anak daronyo kurih ketek." Ha, a guno sampai baitu? Lain tidak dek awak punyo sifat namam. Nah, mencela, mencaci. Baik antar pribadi, antar rumah tangga, antar daerah, antar kota, antar apo pun, nah, iko mambawa kerusakan dan bisa menimbulkan dandam khusmat, cakak, kalahi, dan lain-lain sebagainya. Kalau lah hancur hubungan awak, akan jadi iduik lai. Kok ndak baelok-elok jo urang. Nah, ko sifat nan kaampek yang dilarang, yang haram kito laksanakan. Nan kalimo, kato Tuhan, manna'in lil khairi. Manna'in lil khairi, suko mangganggu, manghalangi urang babuek baiak. Urang ka pai masajik, dilarang. Urang ka baimpak, bawakaf, bazakat, dilarang. Nah, banyak guno nan lain. Urang ka baibadat, ka pai haji bagai, dilarang. Urang ka kawin, ka nikah jo nan elok, samo elok, dihalangi. Dicari-cari panghalang. dicari-cari alasan. Manusia nan suko mahalangi urang babuek baiak, setan. Setan ko kan duo macam, ado setan asli, ado setan tiruan. Yang setan asli, yo setan nan dijadikan dek Tuhan lansuang. Nan setan tiruan, tapi nyo setan juo, walaupun tiruan samo jo setan. Bahkan mungkin labiah pado setan, tu manusia nan baparangai setan. Minal jinnati wan nas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Kalau ado manusia karajonyo manghalangi awak babuek baiak, manghalangi awak babuek nan elok, ka surau dilarang, ka masajik dilarang, baramal ibadat dilarang, pendeknyo apo sajo, ha, kecek sajo tu, awak setan gadang, atau setan, iblis, atau manna'il lil khair, manghalang babuek baiak. Dalam pangalaman sahari-hari, oh, basuo di awak, batamu tu. Ado urang ka pai ka masajik, nampak dek urang di rumah. "Kak, oi, kama tu, ka pai ka masajik? Ah, singgahlah dulu." "Oh, jadi. Kok baitu baa, Kak, baa, antilah ka masajik bana, kini lai pilem rancak di bioskop. Hebat, pilem porno, seks pulo lai. Ah, bisa pulo tu untuak maransang-ransang awak saketek. Nan sumbayang, nan mangaji ko bisuak kan ado juo lai, patang kan alah juo. Niko sasakalinyo ko, Kak." Ah, taiyo pulo dek awak. Awak nan maiyo kanai, ah, urang nan mahalangi itulah setan gadang. Manna'il lil khair. Ah, manghalang, maambek urang untuak babuek baiak. Sadangkan awak disuruah manyuruah, didorong urang untuak babuek baiak, dihasuang urang untuak babuek nan elok, bukan dihalangi. Nah, itu tamasuak parbuatan jahat. Bara banyaknyo urang nan taniayo jadinyo dek dihalang. Dalam Islam, bapak dan ibu-ibu, sia nan manyuruah urang babuek baiak, inyo mandapek pahalo sagadang pahalo urang nan mangarajokan. "Man dalla ala khairin kafa'ilih." Baitu pun sabaliaknyo, sia nan malarang urang babuek baiak, manyuruah urang babuek salah, dapek doso urang itu, inyo manarimo pulo doso sagadang doso nan dikarajokan dek urang nan disuruah tadi. Nah, kan gadang bahayonyo tu, manna'il lil khair. Kemudian, nan kaanam, nan kaanam yang dilarang oleh Tuhan, sifat yang tercela itu, mu'tadin, nah, mu'tad, melampaui batas, keterlaluan. Islam maaja awak jan talalu bakalabian, indak pulo bakakurangan, tapi sederhana. Muqtasid, khairul umur ausatuha. Karajo nan paliang elok kan pertengahan. Pertengahan. Makan ndak buliah labiah-labiahan, makanlah sabalum lapa, barantilah sabalum kanyang. Berang ndak buliah labiah-labiahan, berang buliah tapi di tampeknyo sampai ukuran tertentu. Balabiah-labiahan berang tu namonyo tahawur. Ceke ndak buliah. Pamurah bana pulo, boros ndak pulo buliah. Nan disuruah awak pamurah. Nah, gegabah ndak buliah, pangacuik ndak buliah, nan disuruah barani. Kini ado sifat mu'tad, malampaui batas. Sagalo bakalabiahan pulo. Kok tibo di malagak, badaknyo habih sado mukonyo, ndak nampak di lua lai. Mungkin 3 inci tabanyo. Lepong bibianyo sakaleng cat. Rambuik sangguonyo sagadang tuduang nasi. Nah, sangguonyo atau rambuiknyo, sangguonyo sagadang pariuak tanah dan sebagainyo lah. Keterlaluan. Abih tu pun dalam berbuat. Kok berang, kok bakarajo, mancari pitih, ndak lalok, indak siang malam, ndak lalok dek mancari pitih, mancari duit bakapanjang sajo. Ah, tu namonyo mu'tad. Dalam ukuran disebutkan dek Tuhan dalam Al-Quran, umpamonyo makan. "Kulu wasyrabu wa la tusrifu, innallaha la yuhibbul musrifin." Makanlah, minumlah, jan balabiah-labiahan. Tuhan indak sayang, sangaik banci ka urang yang malampaui batas. Bahkan dalam baparang pun, baparang awak jo musuah, awak Islam musuah kafir, baparang awak. Nan buliah diparangi urang nan malawan ka awak. "Wa qatilul lazina yuqatilunakum wa la ta'tadu, innallaha la yuhibbul mu'tadin." Perangi urang yang mamarangi kalian, tapi jan malampaui batas. Anak-anak jan dianiayo, padusi jan digaduah, binatang taranak jan dibunuah. Ha, lawanlah yang akan dilawan. Ko namonyo malampaui batas. Dalam sagalo hal indak buliah. Ibadat pun di masajik sabab siang malam dilarang dek agamo. Pulang, kato Nabi. Nah, pulang, keluarga punyo hak, diri punyo hak, anak istri punyo hak, manusia punyo hak. Berikan masing-masing hak itu menurut haknyo surang-surang. Ndak amuah abih dek ibadat sajo, dunia paralu, akhirat paralu. Tu sifat yang kaanam, nan banamo mu'tad. Nan katujuah, asim. Asim, urang nan suko badoso banyak. Candu badoso. Kalau indak nyo mambuek doso, indak mambuek salah, mungkin rangkik-rangkik badannyo. Nan lamak dinyo bagados. Bagados, bagalimang doso. Bagalimang doso. Ado kito nan model itu nyo, apak-apak dan ibu-ibu. Kesenangannyo badoso, yo kesenangan lahiriah. Kalau indak dapek mambuek doso, mungkin paniang. Pernah tarjadi, urang nan suko maminum minuman kareh. Suko minuman kareh di Kota Gadang, sakali pulang ka kampuang. Tibo di kampuang dicaliak urang manjua TKW ndak ado. Minuman kareh ndak ado. Alah tigo ari panik, akhirnyo a diminumnyo spiritus limo boto. Dek minum spiritus, mati. Mati sudah minum spiritus, dek lah mancandu doso. Apokoh doso minum, doso maliang, doso duto, doso zina, doso judi, nah, dan lain-lain sebagainyo. Tu namonyo asim. Nah, di dalam Islam, awak kan disuruah mahindari doso. Bahkan kok tadorong awak babuek doso, capek tobat. Kullu bani Adam khatta'un, wa khairul khatta'in at-tawwabun. Memang satiap anak Adam ko basalah, ndak ado nan indak basalah. Tapi saelok-elok urang nan basalah, nan namuah tobat, nan namuah kambali dari kasalahan. Bukan taruih-manaruih dalam kasalahan. Nan paliang buruak lai, cek lai lah jaleh karajo tu salah, doso banyak. Ati gadang pulo tu, bangganyo jo kasalahannyo. Nah, urang nan bangga jo kasalahan, iko nanti dipamerkan dek Tuhan di akhirat. Kan ado urang nan model itu. Ado yang lah 17 kali maliang, ndak panah tatangkok. Pacaran 75, den pagauli sadonyo, ndak ado urang nan tahu. Nah, tiok bajudi taruih manang. Karajo haram, itu nan dibanggakan. Itu sangat nilainyo di sisi Allah Subhanahu wa Taala, sangat jelek itu. Nah, iko nanti dipamerkan di akhirat. Nah, urang nan suko babuek doso, salalu basalah, mampabanyak doso sasari-ari. Kadang-kadang urang nan model iko ko, yo, bapak dan ibu, panjang umuanyo. Panjang umua tu untuak manambah doso tadi. Innama numli lahum liyazdadu isman. Ado innama numli lahum liyazdadu kufran. Kami lamokan umuanyo, kami panjangkan iduiknyo, nak batambah jo dosonyo, nak batambah jo kapianyo. Sadangkan doso, kalau bagi awak umat Islam urang bariman, biasonyo sagan awak, malu awak kalau salah tu diparbuek. Kan pernah sahabat batanyo ka Nabi, "Baa nan doso tu, ya Rasulullah?" "Al-ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alaihin nas." Nan doso tu tagurih di ati, indak sanang ati angkau ko nampak dek urang, malu nampak dek urang. Tapi kalau lah jadi biaso, lah jadi kabiasaan, ikolah nan susah. Nah, ikolah nan sulik, bapak-bapak dan ibu-ibu. Baa andaknyo awak sajak ketek mambiasokan diri, manghindarkan diri, jan tajerumus ka doso tu. Karano Islam ko agamo suci. Al-Islamu nazif, fatanazzafu, fa innahu la yadkhulul jannah illa nazifa. Islam ko bersih, bersihkanlah dirimu lahiriah batiniah, karena tidak diizinkan masuk surga kecuali orang yang bersih. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah sayang ka urang yang tobat dan sayang kapado urang yang suci. An-nazafatu minal iman. Suci itu bersih dari, sebahagian dari iman. Nah, suci lahir, suci batin. Iko namonyo asim, sifat katujuah yang dilarang di dalam Islam. Yang kadalapan yang dilarang, utul. Utul. Utul ko artinyo kasa. Kasa. Kasa lahir, kasa batin. Kasa lahir, sagalo tindak tanduk kasa. Muncuang kasa, lidah kasa, pancaliakan kasa, parbuatan tindak tanduk kasa. Batanyo urang ndak batanyo urang, indak ado nan elok jawab. Indak ado nan elok jawabannyo. Kama, Pak, suko ati den, apa urang tanyoan. Bilo ibuk pulang, Buk? Aden ka ndak malapor ka waang baso den pai. Tibo di rumah, ka makan apa lah, Pa? Baa ka indak dek kau? Ko lah tangah ari-ari, batanyo jo kau lai pakak. Katakan samba sadonyo, Pa. Baa ka indak pulo, ka aden nan bali, indak ayah kau bagai doh. Kamari tempang sajawaban, kasa taruih sajo. Baitu pun kasa hati. Kasa hati ko kasa jiwa, ndak ado lamah lambuik. Ndak ado lamah lambuiknyo, ndak amuah diaja, mada baso awak, atau MPT, mada pakak tengak. Lah sagalo macam caro untuak manyampaikan, untuak maajak, ai ndak amuah juo. Nabi ko banalah sifat yang paling hebat, ibu-ibu dan apak-apak. Anti dek sifat kasa ko. Sahinggo kato Tuhan, "Kalau angkau kasalah, wahai Nabi Muhammad, lau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Andai kato angkau kasa, kasa hati, kasa jiwa, kasa muncuang, lari urang. Lari urang, ndak amuah urang maiyokan agamo angkau. Tapi karano angkau lai barsifat lintalahum, lamah lambuik, bara banyaknyo urang nan suko sampai kini tarsiar Islam ka saluruah dunia. Karano sikap Nabi lamah lambuik. Iko andaknyo kito miliki dalam pargaulan sahari-hari. Ilangkan sifat sombong, takbur. "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqala zarrah min kibrin." Indak diizinkan masuak sarugo urang nan ado dalam atinyo sagadang bijo bayam sifat sombong, sifat kasa. Tapi andaknyo layyin, lemah lambut, talattuf, lemah gumalai. Apo lai dalam manjalankan dakwah, manjalankan Islam, mandakwahkan Islam kian kamari, bagi para ulama, para mubalig, paralu punyo sifat edukatif, persuasif, menurut istilah urang kini. Lamah lambuik, mambujuk, mandidik. Kok salah urang, pandai-pandai awak mambawokan, pandai-pandai awak manyalamaikkan urang, jan dikatoi jo kasalahan tadi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikolah kehebatan, keluarbiasaan baliau. Randah hati, tawaduk, lamah lambut. Awak pun dalam Islam, itu bana nan diajakan dalam Islam, di agamo awak. Di rumah tanggo, lamah lambuik. Andai kato, kok salah-salah anak, umpamonyo malapor istri ka suami, "Pa, Ican, Pa, atau Ijon, In mamacam piriang." Pacah piriang dek anak, dek si In, ayo, anda baa dah tu, Ma? Namonyo kan pacah balah, tantu iyo pacahnyo. Biasonyo tu. Jan dikatoi lo, anak palasik babunuah anak tu. Sipak. Ditarajang anak tu. Beko iyo tasipak anak. Luko bangkak, dibaok ka dotor, tabayia 15 ribu. Rancak bali ka piriang baliak, dapek 3 lusin. Dek ulah kasa cako juo. Lamah lambut, sangat sanang. Aman rumah tanggo, lamak pargaulan. Kalau suami pandai-pandai ka istri, "Mama, alangkah baiknya kalau Mama bisa menghidangkan segelas air." "Insya Allah, Pa." "Papa, kalau nanti ada berlebih belanja, Pa, tolong belikan Mama kue atau es sepotong." Bara ka lamaknyo baitu. Tapi, "Eh, Ma, ambiak aia saketek." Pakak lambek amek ko, Ma, mada. Anjiang ko palasik. Bilo rumah tanggo ka lamak? Bilo parasaan ka sanang? Nah, kalau ado sifat utul namonyo dalam agamo Islam. Dilarang itu. Dilarang kasa. Tajauah awak dari kawan, mampabanyak lawan. Muncuang-muncuang cipeh baso awak. Muncuang-muncuang kasa. Muncuang kacang miang atau muncuang bamiang. Tu dapek kito hindari. Haram malaksanakan. Yang kasamilan, kato Tuhan, zanim. Zanim manjadi penjahat terkenal. Kok zanim manjadi penjahat terkenal. Urang jahek bana. Tahunyo baso inyo terkenal kejahatannyo, indak juo baranti. Indak juo barubah. Tu zanim namonyo tu. Bapak dan ibu-ibu, pemuda-pemudi rahimakumullah, nan disuruah kito manjadi manusia elok dalam sagalo hal. Iko tamasuak perbuatan atau amal lidah yang dilarang. Amal lidah yang dilarang, sehingga menimbulkan dalam diri awak doso yang bagalimang. Kalau banyak doso dalam diri, biasonyo sewaktu-waktu doso itu muncul. Baa juo awak mahindarkan, maandokan ka urang, urang ndak tahu, tapi suatu kali nyo muncul. Pernah seorang laki-laki mambunuah seorang pacarnyo. Lah 6 bulan dibunuah, ndak tahu urang surang juo. Lah payah manyalidiki, ndak tantu sia nan pambunuah. Tapi karano perbuatan ko perbuatan salah, sewaktu-waktu inyo malapor. Malapor ka kantua pulisi, "Oh, Pak, tangkok ambo, Pak, hukum ambo. Nan mambunuah si anu dulu, Pak, ambo, Pak. Indak tahan dek batin ambo, Pak, kalau ambo indak dihukum." Kan nampak kasalahannyo tu manonjol. Kasalahannyo tu muncul. Baitu pun pernah seorang pamaliang gadang, pamaliang gadang, juara baliau, PU baliau, pamaliang ulung, pamaliang ulung, pancilok ulung. Satiap maliang ndak ado urang nan tahu. Ndak surang juo urang nan tahu. Tapi suatu kali, di waktu musim lado, lado maha, musim lado maha, inyo masuak ka parak lado urang tangah malam, atau lewat tangah malam lah, jam 3. Urang punyo parak tu lalok di pondok. Diambiaknyo lah lado. Sadang asik-asik maambiak lado, tasingguanglah batang kaliki dek pingguanyo. Ruponyo bakaliki tu ado nan masak, jatuah ciek diimpoknyo pungguangnyo. Ado baenyo makiak-makiak. Nyo makiak-makiak, "Tolong, tolong, tolong." Padahal urang ndak ado ciek juo. Baa mangko sampai nyo makiak? Dosonyo nan mangaja. Apo doso nan mangaja, kato urang. Inyo lari, dipaciaknyo kaki sarawanyo dek batang lado tu, dek kaik batang lado. Tajatuah. "Ampun, Pak, ampun, Pak, ndak ka den buek juo lai, Pak." Padahal urang ndak ado surang juo. Nah, dek inyo makiak-makiak, jagolah urang punyo parak lado. Urang tu jago, dipasokokan dek urang, dipalokokan dek urang. Sia nan mangaja? Doso. Dosonyo nan mangaja. Kalau ado urang pamaliang atau urang maliang di rumah muandok, baranti oto di muko rumah. Kebetulan oto pulisi pulo. Oto pulisi nan baranti tu dek rusak. Kok aia nan kurang, kok minyak nan abih, atau kok mesin baa nan rusak. Pastinyo takuik. Tasirok sakali darah. Baa mangko tasirok darah, kok ado pulisi di muko. Padahal pulisi tu ndak tahu bagai maksudnyo maliang. Kasalahan itu jan diandok-andokan. Angkok nan ka diandokan, nan elok-elok lah nan ka diandokan. Manga nan busuak-busuak tu dipuruakan, diandokan dalam diri, dalam ati awak. Dan iko juo lah, apak-apak dan ibu-ibu, nan manyababkan manusia galisah. Manusia galisah, kini kan macam-macam parangai urang. Macam-macam sikap urang, kaadaan nasib urang. Ado nan sarupo caciang gilo kapanasan, indak nak diam, kapalo manggarik, badan manggarik, ikua manggarik, indak ado katanangan. Ado urang nan sarupo kilangan tabu sesuak. Kilangan tabu, kalau nyo mangilang, ka makiak-makiaknyo. Mamakiak sadang mangilang tu, nan tabu tu abih dek nyo, tapi nyo makiak juo. Ado nan sarupo kareta api itam sesuak. Kareta api itam sesuak, kalau majalan, baiak jalan tu mandaki, manurun, atau mandata, kan hebohnyo. Sah, susah, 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 sah, susah, susah, susah. Tibo-tibo di kampuang urang nyo makiak tu, "Tolong, tolong." Sabab padahal hiduiknyo hebat, kok nyo pangusaha, piti banyak, toko sambuah, oto ndak basiagak, kok nyo pajabat, pangkat tinggi, bini rancak, rumah batingkek, oto bakilek, manga sampai baitu, mungkin kasalahan banyak. Jadi, kalau urang indak bisa mambayia, indak bisa urang mambaleh dek hebat awak, dek gagah awak, dek pangkat awak, dek bagak awak bagai, Tuhan mambayia. Tuhan mambayia. Caronyo di antaronyo batin awak. Jadi, andaknyo kito di ateh dunia ko, sabalum awak nanti masuak sarugo di akhirat, di ateh dunia masuakan ka sarugo tu ka dalam diri awak. Nanti kalau urang indak masuak sarugo ka dalam hatinyo di ateh dunia, indak pulo bisa masuak sarugo di akhirat. Urang nan masuak narako nanti di akhirat, di ateh dunia narako tu lah ado lo dalam hatinyo. Panik bakapanjang sajo. Indak ado katanangan, indak ado katantaraman. Bara banyak manusia yang model itu kini. Kabanyo, manuruik sabagian panaliti, kini di dunia indak basiagak banyaknyo urang sakik utak. Nah, urang sakik jiwa, kadang-kadang mambunuah diri. Indak ado nan kurang, pangkak indak kurang, pitih indak kurang, ilmu indak kurang, tapi mambunuah diri, galisah. Nah, banyak nan bunuah diri. Baitu pun gilo, atau masuak anggota PSSO, Persatuan Sakik Saraf jo Sakik Utak. Manga sampai hal itu tarjadi? Batinnyo indak diisi jo agamo, tapi diisi dengan muandokan doso, muandokan kasalahan, di antaronyo kasalahan yang sambilan macam tadi. Ka urang lain diadoan, urang ndak bisa mambaleh. Kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan lah manurunkan siksaan model itu. Jadi, untuk itu, kaum muslimin dan muslimat, seluruh kitolah nan ado kini, nah, dan seluruh umat, samo-samo awak manenggang. Manenggang Allah, manenggang urang, baarti juo manenggang diri sandiri. Yang sambilan macam perbuatan terlarang kito jauhi, sasuai dengan ayat yang kito baco tadi. Partamo, manyumpah-nyumpah dan suko basumpah, atau dimakan sumpah. Nan kaduo, maino-ino diri, mangarajokan parbuatan ino, dan mainokan urang lain. Nan katigo, suko pangupek, maupek-upek urang lain. Nan kaampek, salalu mancaci, salalu mancela, mamaki-maki, atau maejek urang lain. Ha, nan kalimo, suko manghalang, malarang urang babuek baiak. Jaleh sudahlah awak indak ado babuek baiak, urang dilarang pulo. Nan kaanam, babuek parbuatan yang malampaui batas, keterlaluan dalam sagalo hal. Ha, nan katujuah, candu mambuek doso banyak. Indak lamak parasaan kalau indak badoso. Ha, nan katuju dek nyo salalu, sajak mulo jago lalok sampai lalok baliak, tacetak jo doso. Ha, nan kasalapan, kasa. Kasa jiwa, kasa muncuang, kasa tindak tanduk, atau mada pakak tengak tadi. Nan kasambilan, manjadi penjahat terkenal, inyo bangga dengan nyo disabuik-sabuik urang kejahatannyo. Ha, untuak maatasi ko saluruh, apak-apak dan ibu-ibu, dakati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaronyo alat yang ampuh untuak itu, managakkan salat. Kalau lah dakek awak dari Tuhan, asal karib kapado Allah, mesti ba'id dari setan. Asa dakek ka Tuhan, jauah dari setan. Tapi kalau lah karib minas setan, ba'id minallah. Atau ba'id minallah, karib minas setan. Kalau awak lah jauah dari Tuhan, tantu dakek ka setan. A ma nan katuju? Babaua badakek jo Tuhan nan katuju, atau badakek jo setan? Ha, itu piliah. Piliah dek awak ingin salamat, ingin bahayo. Ha, kalau ingin salamat, hindari perbuatan yang sembilan. Ha, hindari, ingin bahayo, ha, karajokanlah. Bakoncolah jo setan. Sedangkan nanti kalau awak bagaua jo setan, kini diiyokan keceknyo, otanyo santiang ka awak kini, didorongnyo elok-elok, kok mangaji, suruahnyo awak lalok, kok basadakah, suruahnyo awak ceke. Nah, dilarangnyo babuek nan baiak, tapi di akhirat nanti, "Eh, setan, kok ndak dek waang, ndak model iko den ko, taniayo den sabab waang, awak nan masuang, nan mandorong den babuek salah dulu." Keceknyo ka awak nanti, "Eh, kak, oh, pak, kini jan apak, jan akak berang ka aden, jan aden nan dicaci, aden kalah setan jo jak dulu." Jadi iyo kecek den, kini samo-samo manangguang lah awak di siko. Aden kan bisa malapehan akak, malapehan ibu, yo indak. Nah, kini lah tahu model itu kajadian nan ka tajadi di akhirat, tantu kito bausaho, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Aku balinduang kapado Allah, tarjauah dari parbuatan setan yang kena rajam ko, nan dirajam, nan dikutuki Tuhan. Iko saluruhnyo adalah parbuatan yang terkutuk, nan dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, bapak dan ibu-ibu rahimakumullah, di sampiang kito barmohon kapado Tuhan, "Ihdinas siratal mustaqim," kito ikutilah siratal mustaqim itu. "Alam a'had ilaikum ya bani Adam, alla ta'budus syaitan, innahu lakum aduwwum mubin, wa ani'buduni, haza siratum mustaqim." Kalau den kecek ka kalian, kato Tuhan, jan diiyokan, jan jadi hamba setan. Setan tu musuah. Ha, jadi hamba-Ku-lah, kato Tuhan, ikolah jalan yang lurus. Tarimo kasih. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.